ma nüüd proovin hakata nagu proovin nagu popkultuuri kaaske ja proovin rap-muusikat hakata kuulama rohkem Eesti räppi. Ja mul on see, et noh, ma kuulen räppi ja siis ma olen autos vaatanud, et kui istub, paned plästima, mussi vaata, istud seal, oled siuke, jee, yeah. Fucking relvad. Sest ma olen ka nagu, jah, suur papa, suur oled, jah. Ohtlik värk, noh. Ja siis sõidad muusika plästib, on ju. Ja siis tuleb mingi... Siis tuleb mingi hetk, kus sa oled foori taha seisma, siis sa näed kuskil peegelpildist, milline sa näed välja oma ema Volvos, kui sa kuulad vaata räppi. Ja siis ma hakkan alati ennast kohe vihkama ja ma panen selle kinni, sest et eestlased ei ole, me ei ole gangster, me oleme nii valged inimene, me oleme nagu Hitleri Photoshopist tulnud rahvas. Me oleme valged, nagu eestlased ei ole. Iga kord, kui ma näen eestlasi, kes ongi, kui tal on käpp tagurpidi mingi tatoveering, püksid on madalal ja ta kõni bra, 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 bra. Ma olen siuke, Taavi, sa töötad Boostis. Mis kuradi bra, bra, pigem nagu sa smutid? Sa käsid Vestholmi gümnaasiumi vanemad töötavad LHV-s laenud äkki või nagu... Me ei ole lihtsalt gangsterid, ma nagu ei usu seda, mis toimub. Ja eriti muusikas ka, no eks see tuleb üldse nagu... See tuleb sellest, mis sa kuulnud oled. Vaata, kui sa kuulad mingit USA räppi ja mingi musta nahaline Atlantast, vaata, on siuke Somebody's gonna die tonight! Sa on nagu, oh shit! Sa usud seda, mis sa oled sõpradega maki ees, sa oled siuke, ta on päriselt kedagi pussitanud. Ma Wikipeediast vaatasin, sa nagu... Sa usud, mis seal toimub. Eesti keeles ma ei usu isegi draamat. Ja kui ma vaatan mingit, kelgukoerad ja seal keegi astub, siis sa, Margus on mõrvatud! Siis ma näen, et Margus ei ole mõrvatud. Margus töötab Go-Marketis. Ma tean Marguseid, ma nagu ei usu seda tegevust. Eestlased nagu me ei saa räppida, nagu kui sa kuulad Babylust, kui ta mingi tapame mendid, kõik mendid peavad surema, pussitame mendid, jee, yeah, pussi. See oleks ju uudistes. Me ei saa räppida pussitamine ja gangster ja relva. Me peaks räppima asjadest, mida valged eestlased teavad. Stabiilne sissetulek. Ei! Sügisjooks, what? Sandalid, what? Ökomunad. Kõigepealt bakalaureus ja siis magister, sest et vanemad maksavad.